Сывлӑх сунатӑп пурне те. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян пирӗн студи хӑни республикӑри паллӑ ҫын Михаил Иванович Федотов. Михаил Иванович ертсе пырать Чӑваш Ен фондне. Ку фонд мӗнпе паллӑ-ха? Шӑпах пирӗн вот пирус туртасне питӗ вӑйлӑ вирлӗ кӗрешекен организаци ку. Тата унсӑр пуҫне сывӑ пурнӑҫ йӗркине пире пурнӑҫа кӗртме пулӑшать. Михаил Иванович, вот ҫак калаҫу сире ахальтен чӗнмерӗмӗр. Чӑнах та пирӗн юлашки вӑхӑтра республикӑра ҫӗршывӗпех ГТО нормативӗсене ҫӗнӗрен пуҫарса ярса пурнӑҫлама пуҫларӗҫ, пурнӑҫа кӗртме пуҫларӗҫ. Эп пӗлнӗ тӑрӑх сирӗн фонд ку енӗпе питӗ нумай ӗҫлет. Ҫапла ведь? Ҫапла. Чӑнахах та эпир ҫак ГТО текен комплекса пурнӑҫа кӗртес енӗпе пӗлтерех ӗҫлеме пуҫланӑччӗ. Ҫавна май эпир ятарласа проект хатӗрленӗ пулнӑ. Ҫак проекта хатӗрлемешкӗн пире ҫамрӑк волонтерсем пулӑшса пычӗҫ. Ҫак проекта эпир Раҫҫейри наци сывлӑхӗн пӗрлешӗвне тӑратрӑмӑр та ҫавӑнта эпир грант выляса илтӗмӗр. Грант укҫа выляса илнӗ. Ҫак, ҫак укҫана выляса илнӗ ӗнтӗ. Ҫак укҫана ӗнтӗ, паллах, эпир ҫак комплекса шкулсенче шкул ачисем хушшинче кӗртес тесе палӑртса хунӑ. Чи малтан шкул ачисем хушшинче тесе. Шкул ачисем хушшинче. Унта ҫӑмӑлтарах ӗнтӗ ӗҫлемешкӗн. Мӗншӗн тесен кунта физкультура учителӗсем пур, организованный коллективсем пур. Унта спортзалсемпе стадионсем, площадкӑсем пур. Ҫавна май кашни шкултах пур вӗсем. Кашни шкултах пур. Ҫавна май ӑна пурнӑҫа кӗртме ҫӑмӑл тесе шутларӑмӑр эпир. Ҫавна май кашни районтах пӗрер шкул уйӑрса илтӗмӗр эпир. Ӑна мӗн-тӗр шутласа илтӗмӗр-ха. Чи малтанах унта инициаторсем пулмалла. Пуҫаруҫӑсем. Пуҫаруҫӑсем пулмалла ӗнтӗ чӑвашла каласан. Вӗсемсӗр пирӗн комплекс малла каймасть ӗнтӗ. Май ҫук тесе каласшӑн. Ҫавна май пире питӗ пысӑк усӑ пачӗҫ районсенчи физкультура комплексӗсем. Оздоровительсен комплексӗсем те пӗрӗнтенӗ. Пирӗн вӗсем кашни районтах пур-и? Вӗсем кашни районтах пур. Ҫав ҫав комплекссенче графикпа шкул ачисем пырса ҫӳренӗ май вӗсем ҫак ҫак комплекс нормативне хатӗрленмешкӗн вӗренсе пычӗҫ. Вара апрель уйӑхӗнче пирӗн кашни районтах ҫавӑн пек фестивальсем пулса иртрӗҫ. Кӑҫал. Кӑҫал. Унти ҫӗнтерӳҫӗсем Кӳкеҫре, Кӳкеҫ стадионӗнче май уйӑхӗнче ӑмӑртӑва хутшӑнчӗҫ. Унта ҫӗнтернӗ Канашри улттӑмӗш шкул Мускавра Парк Победы теҫҫӗ. Август уйӑхӗнче Пӗтӗм Раҫҫейри форумра хутшӑнчӗ. Унта вара вӑл виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнма пултарчӗ. Чи пысӑк облаҫсемпе крайсенчи командӑсенче маларах иртсе питӗ пултаруллӑ ачасем хӑйсене кӑтартрӗҫ. Пире, конечно, вӑл савӑнтарать. Пирӗншӗн вӑл питӗ пысӑк стимул тесе каламалла. Чыс тесе каламалла. Республика суя сумне ӳстерет. Да. Ҫавӑнпа усӑ курса ҫав ачасене, учитель физкультурӑсене, ҫак шкул руководителӗсене тав сӑмахӗ каласшӑн. Вот каларӑр эсир халӗ шкултан пуҫларӑр тесе. Паллах, пуҫару тума вӑл ҫӑмӑлах мар, ҫак пуҫарупа тухмалла вӗт-ха. Ҫӗршыв шайӗнче эпир лантӑрӑх пирӗн сенаторсем лайӑх ӗҫленӗ ку енӗпе, ҫапла ведь? Да, конечно, каламасӑр май килмест. Эпир ҫак комплекса пурнӑҫа кӗртме пуҫларӑмӑр сентябрь уйӑхӗнчен пӗлтӗртен. А кӑҫал вара март уйӑхӗнче Раҫҫей Президенчӗн ятарласа указӗ тухрӗ ҫак комплекс пирки. Ҫак комплекспа пӗрремӗш сентябрьтен пуҫласа 12 облаҫсемпе крайсенче, республикӑсенче ҫак комплекссене экспериментлӑ майпа пурнӑҫа кӗртме пуҫлаҫҫӗ. Вот. Тепӗр ҫултан вара 16-мӗш ҫултан пуҫласа пур регионсенче те ҫак комплекса шкулсенче пурнӑҫа кӗртме пуҫлаҫҫӗ. Пӗтӗм Раҫҫей гражданӗсем ултӑ ҫултан пуҫласа 70 ҫултан и аслисем те кашнине хӑйне групписене палӑртса хурса нормативсем вӗсен ушкӑнне кура пайланӑ. Ушкӑнне курса вӗсене пайланӑ. Вара пӗтӗмӗшле ҫак комплекс 17 ҫултан кӑна пирӗн пурнӑҫа кӗртме пуҫлать. Ку пӗлтермест ӗнтӗ ҫакӑнпа эпир Чӑваш Республикинче 17 ҫула кӗтетпӗр тесе. Хӑвӑрах куратӑр ӗнтӗ, иртнӗ шӑматкун кӑна Шупашкар хулинче 17 000 ытла ҫын ҫак комплекса стадионсемпе скверсенче пама пултарчӗҫ. Тӑххӑрмӗш октябрьте пирӗн Спартак стадионӗнче. Пӗтӗм республикӑри ҫынсем ҫак комплекс нормативсене панӑ. Пама пултараҫҫӗ тесе каласшӑн. Вӑл пулать ҫак пӗлетӗр-ха ӗнтӗ тӑххӑрмӗш 11-мӗш октябрьте питӗ пысӑк форум пулать. Нумай спорт представителӗсем, нумай спорт представителӗсем пирӗн республикӑна килеҫҫӗ, вӗсем курма пултараҫҫӗ хӑйсен куҫӗсемпех, мӗнле пирӗн республикӑра ҫак нормативсене пама пултараҫҫӗ пирӗн тӗрлӗ тӗрлӗ возрастри тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсем. Тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсем. Михаил Иванович, эп панӑ ыйтӑвран кӑштах пӑрӑнтӑмӑр. Эп ӑнлантӑрах ҫак ӗҫе пуҫарса яракансенчен пӗри пирӗн сенатор та пулнӑ вӗт-ха. Да, ҫакна пуҫармашкӑн, конечно, пире питӗ пысӑк пулӑшу парса пырать Леонид Леонидович Лебедев. Вӑл чылай хушши сенатор пулса ӗҫлет пирӗн республикӑран Совет Федерацийӗнче. Вӑл пӗрех май ҫак ыйтупа интересленсе пырать. Ҫак, ҫак тӑххӑрмӗш ҫӗрте килсе курасшӑн ҫак комплекса мӗнле пурнӑҫа кӗртсе пынине. Но вӑл ун пулӑшни сӑмахӗпе кӑна мар, укҫи-тенкипе те, конечно, ҫак комплекса пурнӑҫа лайӑхрах пурнӑҫа кӗртсе пымашкӑн пулӑшать тесе каласшӑн. Сӑмах май, вот ҫав ҫӗршыв гранчӗн сумми пысӑк-и укҫи? Эсир каласшӑн ҫак Лига здоровья нацин пире панӑ грант укҫи тесе каласшӑн. 2 миллион ҫурӑ пулнӑ. Ҫак 2 миллион ҫуррине ӑҫта мӗнле тӑкакланӑ эсир? Отчет пама пултаратӑп. Ку укҫин те ытларах майпа кайнӑ. Вӑл буклетсем кӑлармашкӑн, баннерсем, та ҫак физкультура спортивный комплексене арендӑна илмешкӗн укҫасем уйӑрнӑ. Ҫак ӑмӑрту соревнованисене ирттермешкӗн укҫине хунӑ. Судьясемпе инструкторсене вӗрентмешкӗн кайнӑ те ҫак ҫак тӗллевлӗ усӑ курнӑ. Пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗнех ҫак укҫа пӗтӗмпе валеҫсе пӗтертӗмӗр. Халь ӑнлантӑрах, вот ӗлӗкхи пек мар, ӗлӗк эп хам та ҫак ГТО нормативсем хам та шкулта вӗреннӗ чухне панӑ, салтакра урӑх нормативсем пулнӑ. Вот халь интерес ҫакӑн пек кӗнекесемпе учетный карточка ҫырса хунӑ кунта. Ҫакӑн пек шута илеҫҫӗ пулаймалла. Ҫак положени тӑрӑх кашниех кам комплекс нормативсене парасшӑн, вӗсене ҫавӑн пек учетный карточка параҫҫӗ. А мӗншӗн вӗсем тӗрлӗ тӗслӗ? Хӗрлӗ тепри кӑвак. Ку вӑл официально палӑртса хунӑ учетный карточка мар. Хамӑр инициативӑпа тунӑ карточка. Ку кунта ытларах ӗҫлерӗҫ физкультурӑпа спорт министерствинчи специалистсем, вӗрентӳ министерствин специалистсемпе пӗрле ларса тунӑ карточка. Паллах, ҫакӑн пек пулать-ши вӑл пӗтӗмӗшле стандартный карточка или урӑхрах пулать-ши, ку пӗрремӗш карточка тесе каласшӑн. Мӗншӗн икӗсесле ку хӗрлӗ ӗнтӗ хӗрарӑмсем валли. Хӗрсем, хӗрарӑмсем валли. Хӗрарӑмсем валли. Каччӑсем, арҫынсем валли. Ачасем валли. Потому что хӗрарӑмсем валли пӗр нормативсем, арҫынсем валли те пӗр нормативсем тесе каласшӑн. Ну, хӗрарӑмсем, хӗрсем валли ӗлӗкхи пекех ӗнтӗ кӑштах ҫӑмӑллатнӑ пуль нормативӗсем. Но ун пирки мӗн калас? Паллах, хальхи нормативсем пӗтӗмӗшле илсессӗн сӑнаса пӑхнӑ хыҫҫӑн нормативсем кӑштах пӗчӗклетнӗ вӗсене. Совет Союзӗнчи вӑхӑтсем результатсем унта нормативсем пысӑкрах пулнӑ. Спортсменсем валли тенӗ Халь кӑна мӗншӗн каласшӑн ку чӑнахах та шухӑшлаттаракан япала. Мӗншӗн-ха хальхи ҫамрӑксем ҫак нормативсене пама пултараймаҫҫӗ? Ӗлӗкхи, скажем, Совет влаҫӗ вӑхӑтӗнче пулнӑ ачасем тесе каласшӑн. Ытларах тесе каласшӑн ӗнтӗ сахалрах физически физкультурӑпа, спортпа сахалтарах туслашаҫҫӗ. Ытларах вӗсем компьютерсем умӗнче лараҫҫӗ. Темиҫешер сехет, виҫшер, тӑватшар, пилӗкшер, ултшер сехет лараҫҫӗ. Эсир хӑвӑр ГТО нормативне парашне паман-и-ха? Ну, ман, ман возрастри нормативсем вӗсем пысӑк мар, эпӗ икӗ виҫӗ кутта пуҫлама пултаратӑп. Кӑмӑллӑ, кӑмӑллӑ. Михаил Иванович, тавтапуҫ питӗ кӑмӑллӑ калаҫушӑн. Спасибо. Эпӗ ӗлтереп пирӗн эфирта Михаил Иванович Федотов пулчӗ. Вӑл Чӑваш Ен фондне ертсе пырать. Сӑмах пулчӗ пирӗн ГТО нормативӗсене пирӗн пурнӑҫа кӗртесси пирки. Ҫакӑнта пирӗн кӑларӑм ӗҫленчӗ. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер пулӑр.